Bobs kayo, boy. Bobs kayo, bobs kayo, bobs kayo. Okay, bobs kayo. Tara, galaw tayo, pre. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Makro ka. Hawak slow, ah. Higit lang sa akin, base. Kanan, kanan tayo, base. Kanan tayo, kanan tayo. Jabi, huwag kang hinto na hinto para makasik ka. Hawak slow, ah. Higitin, hinto rin ang hinto. Paano kayo matututo? Ready, slow, up. Ready, chain. Up. Ready. Makro. Bante. Ready, 1. Oh, yan. Doon tayo sa makapal. Ito, ready, 1. Up. Makro lang. Dito lang. Elis na kayo, boy. Emis na isa. Tara, 3, 2, 1, tara, makro. Hindi na si kill yun, bis. Makro. Dikit lang. Dikit ka lang lagi, Jabi, para ano. Makro. Okay, makro. Naririnig ko sila tumapak eh. Makro. Okay, nasa blue sila eh. Tara, makro. So, ready, slow. Slow, up. Atras. Hoy, kliban tayo dyan. Gabi, wag kang wag kang magsarili ng ano. Dito ka suming ka sa amin, bes. Dito lang, ha. Atras mo na, pre. Mabibigay tayo. Walang yung Kitty. Wait lang. Hinto kasi sila ng hinto, hindi sila abutan ng EPS, bes. Wait lang, hindi pa hitable iba. Tara, 3, 2, 1, tara, ready, slow. Up. Atras after slow. Jabi, wag kang kumumbo. Slow lang kung ano na kinocommand ko, boy. Aray ko, hindi kayo matututo, boy. Tara, 3, 2, tara, balik. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Atras na. Busta yun. Umanli lang. Atras na. Dito lang. Takong nakayo kayo, pre. Daman. Makro, tara, 3, 2, 1, tara, hawak slow, ready, slow, up, ready, combo, up yung krong, oh, ready, 1, up, atras muna, yung STG, ready, chain, up, gago yata yan, eh, okay, tayo, dito lang, so, likod, ready, slow, up, ready. Makro, atras. Tutulak tayo yan, pre. Atras. Galit. Tara palag, ready. Wag. Ang dami. Dikit lang, dada. Tara, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Atras na, Maki. Atras na. Okay, nakakuha tayo dun. Nabitan. Gago. Ubos sila. Apak tayong green. Apak green. Apak lang. Babs kayo, mag-babs kayo para di kayo ma-DC base. Mag-babs kayo. Hintay ko lang yung Hilda. Tara, 3, 2, tara, pasok. Pasok. Makro. 4, 3, 2. Dito muna, ready, 1. Up. Jabi, wag kang kumombo. 1 lang. Nakaset ng ano yung ano mo nun. Kung ano lang yung kinakommand ko, base. Para makakill ka. Di ka makakill lang ganyan, base. Jer. Makro lang. Dito lang, LS lang, ha. Di ka makakill lang ganyan, base. Kung ano lang kinakommand ko, yun lang yung skill mo. Tara, 3, Emits, ha. 3, 2, 1, tara, sunod tayo, pre. Hawak slow. Ready, slow, ah. Slow. Up. Ready. Combo. Oh, tagos. Kaliwa, boy. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ito, oh, ready. Isa pa, combo. Up. Tara, Maki. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Isa pa, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Pikobi, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Tong, ina mo, sumisigaw na, pre, oh. Namatay ba, yabay? Balik tayo, base. Emit mo, antat, Chain. Up. Wala na. Tara, upper tulay kayo, pre. Upper tulay, mga namatay. So, ina, sumigaw ako dun, Maki. Upper tulay kayo, base. Chain. Up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Tang ina nyo ba, boy?
Papalag kayo, boy. Walang tinyo pa yun, double kill. Ay, sorry. Ito, ready, slow. Up. Ready. Tagos, combo. Up. Tingnan mo, ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Tara, balik na, boy. Balik na. Paporta tayo. Balik na. Apak tayo green. Dali. Kutan ulit natin, bes. Apak green. Wait natin si Kitty. Tara, pasok. Pasok, green. Pasok. Give ups lang muna dito. Easy ko lang si baby. Wait lang, pre. Kanan tayo, 3. Ito, tara, kanan tayo, bes. Kanan. Galaw ka agad, bes. Dikit kayo sa amin. Makro. Diretso, pre. Galing laban. Reapers. Sa atin na yan. Makro lang. Dito lang, pakapal muna. LS muna tayo. Tapos remix tayo. Dahil naiiwan. Si Kitty, nasa likod. Walang gana yan. Saan na yun? DC yung putik. Tara, 3, 2, 1. Tara, ready, slow. Slow. Up. Atras. Gago multo. Ito, chain. Up. Likod. Ready. Ito, combo. Up. Ready, 1. Up. Wag na. Layo tayo, bes. Dito lang. Andiyan sila. Tara, walk slow, ha. Tara, 3, 2, 1. Tara, ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Makro. Tara, hard right muna, pre. Hard right. Tara, malikuran natin tabay. Makro. Ready, slow. Seki, slow up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Makro. Baba tayo, bes. Makro. Tulay, bes. Saan kayo? Tulay. Emits tayo dito. Tulay natin. Emits siya. Tara, makro. Ready. Chain. Makro. Pep tayo. Ano lang yan? Scout lang yan, makro. Makro, kaliwa. Ready, slow. Para walang bag view. Angat na, bes, ha. Ready, slow. Okay, angat na. Ready, slow. Up. Wala. Hindi pumasok yan, boy. Malilikuran tayo. Makro lang. Babalang. Tara, makro. Balik tayo base natin, ha. 3, ito. Tara, balik tayo base natin. Makro. Dito lang. Emit tayo. Emits. Tara, 3, ito. Tara, ready, slow. Kanan. Ready, slow. Up. Ready, chain. Up. Makro. Dito lang. Wala yung kalaban. Nasa base yata natin, boy. Makro. Silip lang tayo, base. Dulong tulay. Makro. Dito muna. Dito muna. Nasa green yata kalaban. Makro. MS isa. Makro. MS isa. Makro. Lalaro pa ba si Kitty? Tara. MS isa. Makroan kayo, bes. Para hindi nagsasabay. Kaya. Tara, makro. Baba tayo, bes. Makro. Nasa pula sila, tupak, pre. Kaliwa. Ito, chain up. Dito lang. Dito lang muna. Okay, emit mo na, baby. Diretso tayo sa taas, ha. Tara, 3, 2. Tang ina mo. Sige. Tara. Hawak flow. Nakagalaw no. Ready, slow. Wala pa yan, multo pa yan. Tagos. Wag. Wag muna, pre. Dito muna. Mabibitin tayo sa MS, bis. Makruhan kayo, baby. Kayong dalawa na yan, touch, bis. Kasing. Para hindi kayo sabay lagi. Makro, tara, 3, 2, tara, galaw. Ito, ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Shit mo. Uy, ba dun gago? Sayang. Dinain natin. Nabibitin tayo, bes. Hindi kayo nagsisync yung image nyo.
Nabibitin tayo sa takbuhan. That only emis tayo eh. Pakiramdaman kayo, bis. Sino mag-emis sa inyo? Makrohan kayo. Hintayin natin dito. Ay, si baby. Tara. Compress. Emis isa. CD na naman parehas. Shoes! Ito lang muna. Emis na lang isa, bis. Tara, 3, 2, tara, galaw. Galaw. Aba tayo, bis. Tutuloy tayo. Kaliwa tayo, bis, ha. Kaliwa. Elis lang dito sa baba, boy, ha. Elis lang. Tara, slow lang to, ha. 3, 2, 1, tara, ready, slow. Slow lang, ha. Slow. Up. Atras, after slow. Atras. Kapapasok lang, boy. Dibalik ka na. Hindi ka papasok lang. Nasa kaliwa na yung ano. Jabi na, jajagin kung saan eh. Nare. Emisan niya si Jabi, bis. Emisan niya si Jabi. Wait lang. Kaliwa tayo, bis. Ay, hindi. Dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara, angat. Pag-angat kaliwa, pre. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Macro. Okay, sagasaan natin yan, boy. Elis na muna. Tara, 3. Emis mo, baby, ha. 3, 2, 1, tara. Ready, slow. Upper tuloy natin to, pre, ha. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Tang ina mo. Nakakalabit pa ito. Kiss, sayang. Apakay green. Dali, lilikuran na sila, tupak. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. CS rebit dito, magpasok ka. Bypass na yan, ha. Tara, 3, 2, CS base, hello. Wait lang, wala pang CS base. Wala pa tayo CS. Tara, 3, 2, 1, tara, macro. Ready, slow. Okay, wala, so, nag-clashing na dun. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Wala na, hindi ako nakabitaw dun. Naka-cancel ako. Diba, apak green. Dali, apak green. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, CS ulit kayo, bis. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Okay, isa pa. Ready, slow. Chain up. Ready. Hawak. Dito lang, ha. 3, 2, ready, slow. Wala, baba. Nasarap. Dalawa, bes. Makara. Dito lang, kapapasok lang, ha. 5, 4, 3. Elis na kaya, 3, 2, 1, tara, ngat, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Atras na muna. Naririnig ko sila, gagaw, nasan sila. Dito lang. Kapapasok lang ulit. Pag di mo na silipin. MH mo na isa. Baby, MH mo na yan. Huwag mo nang tiperin yan. Yung Hilda nakita ko nag-MH kanina. Wala pala. CD. Wait lang, ha. 3, 2, 1, angat. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Taba, atras yun. Atras yun na, inabol kayo, boy. Gago, hindi pa rin tumulak yung request. Nakalahati na natin. Tara, upper tuloy natin, bes. Balik kayo. Upper tuloy. Tara, upper tuloy tayo, dad.
Tara, per tuloy tayo doon. Makro. Compress. Sino may image base? Tara, 3, 2, 1, tara, baba ulit tayo. Kaliwa. Okay, angat na, best. Ang nakagalaw na sila. Ready, slow. Yan, iwan na slow. Up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Kay Peta na, ready, slow. Up. Atras. Bubalik, gago. Atras. Atras, baba tayo tuloy, pre. Baba tayo tuloy. Okay, baba lang. Ayaw masasalubong electric ko. O, dito lang tayo. Dito lang. Elis na tayo dito. Tara, 3, 2, 1, tara, sabay. Ay, wala. Dito mulay, pre. Tara, ikot tayo, bes, ha. Tara, makro. Tara, may epis tayo dito, eh. Ikot tayo. Ipitin lang natin. Makro lang. Sa ating pala birador, kaya pala Makro. Dito lang muna ba yan? Wait lang, pre. Nandiyan sila sa may ana. Hard left tayo, bes, ha. MH isa. Tara, 3, 2. MH na, baby. Wala ka nang, bagal mo na tumakbo. Tara, 3, 2, tara. Makro. Tangina, pumus na sila, bes. Hawak slow. Ready, slow. Wala na, tumulak na, pre. Slow, up. Ready, chain. Up. Atras after chain, ha. Kay Sochira lang. Atras. Nice cancel yun, bis. Makro. Ikot tayo ulit. Paiw na yun, boy. Tangina. Sabagay, sa inyo lang nakakapit yun. Dito lang, ha. Dito lang. buti ka, nag-i siya eh. Dito lang. Wait lang. Tara, makro. Baba tayo, bis. Baba tayo. Mag-aantayan yan, eh. Hindi chain up. Ay, kababasok ka. Babatay lang. Makro. Maliwa. Tara, hawak slow. Ready, slow. Up. Kay Gray muna. Tagos kaliwa. Tara, klaseng sila, boy. Ito, ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Napipan. Ready, slow. Up. Si Maki na lang nandun, miss. Tas dalawa yun, miss. Okay, laban mo na lang, Maki. Makapatay pa yan. Ayun, nakapatay ka po. Okay, base tayo, buffs tayo. Ba't ganong kulay pula kanina si Nixie? Kakampi pala natin siya. Wait lang natin si Baby tsaka si ano. Dito lang, hintayin na natin yun. Para ma-easy. PF. Number 3. PF daw siya. Tara, MH siya. Tara, 3. 2, tara, makro. Tara, punta natin doon. Okay, dikit lang. Baba tayo, base. Baba tayo. Gago, andun nasa lubong si Maki. Ready, slow. Recti, pareso kagad. Yun, nice one. Dito lang. Diretso tayo base nila, base, ha. Makro ka. Tingin makro ka. 3 ito, nagalaw. Galaw. Dali. Nasa kabila sila. Stretch natin dito. Kaliwa. Ito, chain up. Yung chain yan, Jabi, number 4. Back lang. Ready, slow. Okay, diretso, base, ha. Ready, slow. Up. Atras after slow. Kulang na tira. Sayang. Isa lang pumasok na damage. Kanino lang yun. List yung sa akin, eh. Ako ngayon nakapasok, pero isa lang ito naman. Ibig sabihin mo ito lahat. Tara, 3. Tara, balik. Ready, slow. Up. Inang galing. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready. Atras. Baba lang. Tara, palagta. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Kay STG. Ready. Slow. Ay, wala na.
Nakaliban na si, ano, dun sa Kukumba mga, na ako. ano. Wala, gabot. Kamukha na lang, kamukha na lang. Sayang, sayang. Tayo. Dito tayo, bis tayo. Hintayin natin sila. Ah, nabuhay ka. Namatay ka, dad. Ay, ayan pala. Distribute. Gago, nandun pa sila sa kabilang side, oh. Balik kayo, bes. Ikot kayo, balik. Ay, gago. Kumalag na yata sila. Wala namang nagsasalita doon. Anong gagawin kong adjust dito sa mga to? Tara, Salpot mo lang. baba tayo, boy. Baba tayo. Pa-PF. Baba kayo pa-PF, boy. Kita sa PF. Si JD, nandun lang. Umalis na yung mga kasama yun. Nandun lang siya. Tara, salubong tayo sa PF, boy. Sige, dito lang. Chain up. Yung basket to. Ready, slow up. Pakibigay nga ako niya, bes. Ready, combo. Up. Tangin. Ayaw tumama. Pre! Okay, patay ka. Tumama. Eh, nakamaki. Makara ka. Sige, nandun lang. Makara. May kalaro siya dun. Pinapatay niya pala yung zombie dun ng putik. Pinagtyagaan sa serpent. Wala, kare-resto lang yan, bis. Ito, chain up. Pwede na pala. Makara. LS lang dito, tapos remix tayo. So, hindi naman tayo abot. Wait lang. Wala pa tayo niche. 3, 2, 1, tara. Hawak slow. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Kay Bangis. Ready. 1. Up. Atras na. Ah, iniiwan. Ito, balik. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Atras na bakit. Atras na muna. Okay, dito lang. Nabihi ako eh. Kita tayo, pre. Ikot tayo. Ikot tayo, boy. Bababa tayo, boy. Remis muna tayo. Klase na tayo, di ba? Okay. Wala. Konti lang yan, bis. Isang party lang. Makakababa tayo, bis. Baby, para makahabol kayo, pasok kayo green, tas baba kayo tier. Tayaat sila dito. O, dito muna. May siya mo na lang yung katabi mo. Epes ka naman eh. Tara, makro. Tara, 3, 2, 1, tara, angat. Ready, slow. Kaliwa. Dito lang. Mabibitin na yung miss natin. Dito. Balik. Baba mo na. Babalik yan. Baba mo na. Babalik yan eh. Ito lang ah. Ikot tayo, pre ah. 3, 2, tara, ikot muna tayo, boy. Nakaabang na sa atin dyan eh. Dali, galaw kagad kayo, pre. Patulak na naman sila. Makro. Okay, makro. Okay, makro. Ay, baba sila. Ready, slow. Up. Multo lang nandito. Wait lang. Bumaba sila, bis. Baba sila, ready, chain. Up. Pwede din. Makro lang. Ito lang, abang lang. Ready, slow. Tara, baba. Ready, slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Sila, bis. Chain. Up. Meron pa yata. Dito lang. Ano pa ako? Naiwan pa ako. Hindi ko alam sinambi sa akin. Walang June na yun. Tara, pabase sila. Ay, hindi. Dito lang. Dito lang na tayo. Tara, bababa sila. Ready, slow. Wala pa STG ah. Hindi pa yan pwede. Ready lang. Hawak lang slow. Ayun o, slow. Up kay Nabs. Ready, chain. Up. Ready. Combo. Up. Dito lang. Tara, makro. Ikot tayo, boy. Matagal pa yan. Remix muna tayo dito. Remix. Tara, 3, 2, tara, galaw. Susunod natin dito yan.
Sige, nasa taas pa sila. Kaliwa kagad, kaliwa kagad, kaliwa kagad. Kaliwa kagad. Abot to. Dali. Abot yan, abot na yan, abot na yan. Hawak slow. Hawak slow, hawak slow. Nasa kalati sila, pre. Hawak slow, ah. Slow. Tara, tara, baba. Ready, slow. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Ina mo, inuubos na sila dun. Aba. Nauubos na sila, pre. Sayang. Nadisyo. Yun lang. Wala na kaming gasip ni Maki. Sige, close program ko lang. Lagyan lang ako dito. Kailangan lang. Sige. Tara. Run natin isa. Ayun, isa. Okay, tuwan taga lang. Tara. Kalo tayo, Maki. Tara. Ito, ready, slow. Up. Atras, after slow. Atras, pasok base. Okay na mo, parehas tayo ng tinutukan, Maki. Wala lang talaga. Si Kitty, kung saan nakatutok. Makakarabay. Makakara lang, ready slow. Makakara, ready. Makapal. Gagi, wag tayo sa mabay dyan. Baba tayo, boy. Baba tayo. Makiklibat tayo dyan, eh. Dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara, angat. Ready, slow, up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Wala na, Maki. Party. Sorry, party. Wala na ako view dyan. Kitty, gumalaw ka para di ka madisi. Base. Gago, dito MS na si Javi. May MS pa kayo isa, bes. Wala, namatay. Wait lang. Hindi na nililisan yung isa. Ito, compress daw kay baby, oh. MS mo na, baby. Ito lang, tabi-tabi lang kami, oh. Baby, hello. Makakara, FPS naman yung inaantay mo. Okay lang yun. Nakaro, habol na lang yun, bis. FPS naman yung inaantay mo, may compress, eh. Nakaro. Angat. Ready, slow. Nabulin. Slow. Kaliwa. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Wala na ako dito. Ready. Wala, si Maki na lang yan. Hindi, si Javi. Hindi pa nakakasabay si Javi. Dapat kay Javi, warm up kasi muna sa PY. Para alam mo yung mga skill base. Salubong kay Maki din, no? Si Maki, wait lang. Tara. Salubangin natin. Tara, makro. Makro, upper tuloy si Maki. Tara. Hey, mates. Tara, 3, 2, 1, tara, baba tayo. Kaliwa. Ready, slow. Angat na. Low. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Inang si Maki na naman yung matigas. Si Maki na naman yung matigas, boy. Wasak sa ano. Please. Ina, wasak sa slow natin. Nakuha ko yun. Wait na natin si Javi, best. Tara, para sabay-sabay. Ina mo, 14 minutes na lang, bis. Tara. MH, compress. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw.
Kaliwa tayo, bes, ah. Baka, konti na lang yan, 70 na lang yan. Kaliwa, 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 kaliwa. Habol na yan. Kaliwa, kaliwa. Makro, sige, diretso. Lock natin, tulak. Sige, ready slow. Ready slow. Makro lang, makro lang. Huwag na tayo mikot. Alalayan muna natin to. Ito, ready slow. Up. Ready. 3, 2, ready combo. Up. Pwede na to, pre. Ready 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Huli maki. Ready. Chain. Combine nyo, boy. Okay, wala na akong busy dito. Combo, up. Oh. Combo ako ulit, Combo. Up. Tiga. Inuubos nila doon. Tara, salubungin natin, bis. Salubungin natin. Kalawang butas. Inuubos nila doon, bis. Tangay lang, binabalagбag nila, pre. Tara. Nasa butas kami, bis. Nasa butas kami. Okay, compress. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Ready, slow. Kaliwa. Hard left. Ready, slow. Dito lang. Dito lang tayo. Okay, galaw lang. Okay, gilid lang tayo. Pwede ka makriban. Okay, dito lang tayo. Walk lang kayo. Galaw lang. Okay, walang lilikod sa atin. Walang makakalikod sa atin. Gago, tumulak yung mga ulaga. Ano yun? Magkikliban tayo dyan. Tara, hawak. Ready, slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Dito lang, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Tara, dad. Ready. 1. Up. Ready. Pasok kayo, red, Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Tangin na mo. Ubusin na yun. Ayaw, ready. 1. Up. Gago. Wait lang. Sorry. Hindi nakita, miss. Sorry. Tangin na mo. Sumigaw na sa'yo. Tangin na. Sumigaw yun sa'yo, boy. Nadala tayo sa gilid, no? Kaya nga, giliran nyo lang. Dito lang. Gilid lang tayo dito. Gilid lang tayo. Eh, dito lang. Tangina kasi nakikipagsundutan sila Dabo. Dito lang. Hintayin natin yung KS, boy. Tutulak sa kanila KS nagbabox tayo. Yun lang. Tara, 3, 2, 1, talaga lang tayo. Ito, ready, slow. Up, ready, combo. Up, ready, 1. Up, putang ina mo. Namatay. Ba't nga sinusugod? Balik. Sugod kasi nila ito. Kung gigil sa akin, mga walang iya. Tara, doon ulit tayo pwesto, bes. Base. 7. Sige, si baby na yun. Tara. Compress. Tara, 3, ito, tagalan. Kaliwa tayo, bes, ha. Kaliwa. Nakala. Hard left lang tayo, bes. Pwesto lang tayo, hard left. Ready, slow up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready. Wala na, dad. One pa? Okay, kambay mo. Wala ka nakasabay dyan. Walang kasi. Base. Sorry. Namatay ako, di ako nakangat eh. Ay, hindi naka-combo pala ako. Yung sa guardian ako namatay. Okay, base. Hintayin natin sila gumalaw, pre. Tara, 3, 2, 1, tara, makro. Gitna tayo, boy. Kita, baba tayo galing, ha. Baba tayo, sa tulay tayo, bes. Tulay tayo. Habang di pa gumagalaw to. Tara, kaliwa. Diretso na to, boy, ha. Diretso to, hawak slow, ha. Okay, diretso to sa taas, ha. Ready, slow. Hawak slow.
Ready, slow. Slow, up. Ang ina mo, isa lang inaabot. Atras. Tang ina mo, gumpalaw si Tupac. Sayang. Dito lang. Nasa base na natin yun. Nasa upper tuloy na. Tara. Angat. Hindi ka. Ready. Kaliwa. Ready, slow. Pati dalawa. Ready. Chain. Up. Atras after chain. Atras. Takbo, Maki. Takbo, baba. Maki, Maki. Tara, baba tayo dito. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Isa pa, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Ina mo, sayang. Nandun pa si Maki, miss. Ay, ina mo. Abutan na tayo. Magbibitin yung MH eh. Sayang. Reported tayo kay Dick eh. Nag-mic yun namin. Nasa likod yung mga archer eh. Sino nag-mic? Oo, nag-mic na. Mic yun. Reported na tayo dun eh. Nung pinatay natin siya. Tara, base. Andito ba lahat? Tara, 3, 2, MH na. Tara, 3, 2, 1, tara galaw. Tara, baba tayo. Sige, habal ka na lang, Tek. Nakarama ka mo. 4, 2, 1, kaliwa tayo, boss. Kaliwa. Diretso na to, bes, ha? Hawak slow. Ready, slow. Up. Ready. Atras after slow. Atras. Tignan mo paano pumasok yung vacuum nun. Anong namatay sa kanila? Sa slow na yun? Kay Kiki pumasok yung vacuum. Tara. Upper tuloy. Tara. Salubong tayo dito. Pag numikot, ano na lang, tira na lang ng ano. Tara, kakaliwa tayo. Basta repeat na lang kami, bis. Tara, MH. Baby, MH mo na, baby. Naka-compress MH ka. Tara, kaliwa. Ready. Come. So, slow up. Ready, chain. Up. Ready. Atras. Di nagkakaintindihan. Baba tayo, bis. Baba tayo. Naliligaw yung iba. Tara. Idiot. Tara, angat. Angat. Kanan, ready, slow. Tara, slow. Slow. Kanan. Magatan natin yan. Slow. Up. Atras, ready, chain. Up. Atras. Habulin na tayo dyan. Nilolor ni baby. Tara. Karayangis muna tayo, bes. Tara, ready, slow. Up. Ready. Chain. Up. Dito lang ha, sa macro lang, gilid lang ha. Gilid lang. Ready, slow. Pag lumapit lang, galaw-galaw lang kayo, pre. Galaw lang kayo, dito lang. Dito lang. Ang ina mo, inami wait ka dun. Kaya yan yung sila makipagsundutan. Mahirap tag tayo na ipagsundutan dyan, mamatay tayo. Dito lang. Tutulak din yan. Hintayin nyo tumulak. Dito lang. Slow up. Yung keso. Ready. Chain. Nandito tulak yan. Dito lang tayo. Sumuksok lang tayo dito. Ready, slow. Up. Wala. Ito lang. Ready, slow. Ito lang, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Atras. Balik pwesto. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up.
Dito lang, dito lang, dito lang. Ubus sila, gago. Dito lang ulit. Ito nyo, ha? Ready? Dito lang, dito lang, dito lang. Ito, slow. Up kay Mark. Ready? Makro. Dito lang. Dito lang, dito lang. Tama ka lang, slow. Si baby sinalubong yung classic sa gitna, buti hindi namatay. Putang ina. Dito lang, dito lang. Gaya mo sila, makikliban tayo dyan, bitch eh. Gaya mo sila dyan, Tutulak din yan pag kumonti tayo dito. Range naman tayo eh. Ito yung hindi kailangan lumapit. Push yan. Ready, slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Tayo. Ayaw. Nang ba tayo ako, miss? Miss tayo. Miss tayo. Miss. Sige, baps lang muna. Tara. Ano to? 3, 2, 1, makro. Kaliwa tayo, bis. Kaliwa tayo. 3 minutes. Tara, makro. Hard tip lang ulit to eh. Makro. Andiyan na sila, ready, slow. Up. Si Shax, oh. Ready, chain. Up. Ready. Tara, tagos combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Hindi naman, namatay na pa na kami ni Maki. Tara, balik kayo, bes. Balik kayo. Tara, kaliwang butas tayo, pre. Salubungin natin sila. Balik na kayo, bes. Sige lang. Press. Tara, 3, 2, 1, tara lang. Kaliwa. Sige, nakaabang pa lang yung request. Ready, chain up. Makro. Ready, slow. Ready, 1. Up. 8. Ready. Combo. Up. Ready. Slow. Dito lang. Hirap pag walang BL, no? Kapos yung damage natin tatlo, pre. Walang talaga. 3K lang patong. Okay, dito lang. Okay, dito lang. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Yung 26 chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Dito lang ulit. May namatay. Pasok ko lang namatay, tapos gapa kayo dito Nakamura nga lang. Paano po? Ready, slow. Wala pa yan. 4, 3, 2, ready, combo. Up. Pwede na. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. 1. Dito lang muna. Balik. Asan ka na dyan? Dito ka na? Full box. Tara, dito ka na. Okay, dito lang ulit. Wait lang natin. Last class pa. Dito lang. Pag tumulak sila, pre, tagos tayo hanggang red na portal, Tara, 3, 2, tara, tagos tayo, red portal, boy. Tara, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, ready, slow. Up, isa pa, ready, combo. Up, ready, 1. Up, nice din. Nice din. Ay,